АхӀулгохӀ тушбабазухъе щвей. ГохӀдул ракьулин ккоге, тӀолго пайзалъул ругин, кьуру ганчӀилин ккоге, тӀолго нуралъул бугин. Зодихъе чӀорал гӀадал, чӀарал нуралъул хӀубал, тавбуялъ ракӀ чурани, киназдаго рихьила. ЧӀикӀаса МухӀаммад. 21-абилеб августалда пачаясул аскаразул микьго батальоналъ цадахъ гохӀде гьужум гьабуна. Гьезда данде рагъизе гӀурал бихьинал гохӀда хутӀун рукӀинчӀо. Гьединлъидал цебесеб кьерда гӀемерисел руччаби рукӀана. Гьужум нахъчӀвазе гӀураб къуват гьечӀеблъи бихьидал, имамас амру гьабуна киналго нух гьечӀеб гохӀде рахъаян. КӀварас кӀвараб жоги босун, кварил кьодасан руччабиги лъималги гьеб гохӀде унел рукӀана. Гьел къояз лъедерлъарал мугӀрул бахӀарзаз тушбабазул 700-гӀан чи чӀвана. АхӀулгохӀда я гьекъезе лъим, я кваназе квен хутӀун букӀинчӀо. Къиямасеб къо чӀун бугилан кколеб хӀал букӀана. Каранда хахулел лъимал улбузда кӀочон толел рукӀана. Свакан тату хун, ракъи-къечалъ загӀиплъизарурал гӀадамал шагьидлъаразда бахиллъун рукӀунаан. Гьез Аллагьасда гьарулеб букӀана жидее шагьидаб хвел кьейилан, дуниялалъул гӀумруялдехун гьезул рокьи лъугӀун букӀана. Цо къоялъ Шамил имам гьитӀинав ГъазимухӀаммадги накалда ккун, тушбабазда вихьулеб бакӀалда гӀодов чӀун вукӀана. Гьес гьарулеб букӀана: «Я, дир Аллагь, гьаб лъимер буго дуниялалда дие бищун хирияб рижи. Диеги гьаб дир лъимералъеги дуца гьаб бакӀалда хвел кье». Чанги къоялъ, жакъаниги чӀаго тӀадвуссинарилан хьулгун, цебесеб кьерда вагъулев вукӀана имам. 22-абилеб августалъ гохӀда хутӀараз гьужумалъ рачӀунезул 500 апшероналъулав чӀвана. Имамасул амруялдалъун лъукъаралги руччабиги лъималги нух гьечӀеб гохӀде ана. Кварил кьодаса рахас гьабун унел гьезде гӀурусаз гӀарада балеб букӀана. ГӀемерисел руччаби, лъимал кьурулъа гъоркье кӀкӀалахъе рехун ана. ГӀарада дол гъугъайги кьурулъа гъоркье рортун унел руччаби, лъималазул гьаркьалги гъорлъ журан рукӀана гьенир. Гьединаб хӀалалда рукӀаго, Онсоколоса ТӀагьирица имамасда гьикъана гьанже щиб гьабизе бугебилан. «Гьанир хвезе руго», – ян абуна имамас. «Амма нахъе къазе гьечӀо». Гьелде данде ТӀагьирица абуна: «Имам, дур хвелалъ тушбаби рохизаризе руго. Хадур кунисел ишазе мунго цӀунунлъи гурищ?» – ян. Жеги кӀиго къоялъ щибаб нухго цӀунун рагъулел рукӀана чӀаго хутӀарал муридзаби. ГохӀда хутӀарал хералги, руччабиги, лъималги асирлъуде ккана. Жалго цӀунун тарал солдатазухъа ярагъги бахъун, гьезда рагъулел рукӀана гьел. АхӀулгохӀдаса нух гьечӀеб гохӀде бухьараб кварил кьодул бакьулъги чӀун, сверухъ лъугьунебщиналъул имамасухъе баянал кьолев вукӀана цо ЧӀикӀаса багьадур. АхӀулгохӀ толаго, имамас Генуса СалихӀиласде амру гьабуна, тушманасухъе щвечӀого букӀине жиндир цӀахӀилаб чу чӀваян. Гьев аскӀове щведал, чу гӀамал хисун хӀихӀидизе лъугьана. ГурхӀарав муридасда чу чӀвазе кӀвечӀо, жибго тана. ХутӀарал муридзабиги, руччабиги, лъималги нух гьечӀеб гохӀде рахиндал, солдатал хадур рачӀинчӀого рукӀине кварил кьо къотӀун бортизабизе кколаан. ТӀасан ругел кварал къотӀаниги, гъоркьан ругел квараздаги бан щулаго чӀун букӀана кьо. Бигьа гьабун, кьурулъеги лъугьун кварал къотӀизе заман букӀинчӀо. Кодоб ханжарги ккун, кьо бухьараб бакӀалде кӀанцӀун ана ГьоцӀалъа цо гӀолохъанчи. Кьо бухьараб кварги къотӀун, кӀкӀалахъе вортун, шагьидлъана гьев. АхӀулгохӀалъул цо нохъода букӀана имамасул яргъил нахърателги дагьал лъукъарал муридзабиги. Кьурулъа эхеде магӀалги кьабун, кварил молодаса нохъоде рахъине къачӀалел рукӀана солдатал. Ярагъ кодоб кквезе кӀолеб хӀалалда йигей кӀиго чӀужугӀадан гьезде кьвагьдулей йикӀана. ГӀисин лъималаз улбузе тункӀал цӀолел рукӀана. Гьезда аскӀой гӀодое рехарай гӀолохъанай чӀужугӀаданалъул бидул цӀураб каранда хахулеб букӀана анлъго моцӀгӀанасе мех бараб лъимер. Кьурул рагӀалде вакка-ваккарав чиясда ишан босулеб букӀана данбитӀараб рахъалдасан тушманасул гӀужихъабаз. КъваригӀун вукӀана кьурдаса гъоркье кӀкӀалахъе кӀанцӀун унаго, хвалчен кьабун кваралги къотӀун мале бортизабизе кӀолев чи. Гьеб иш жинца тӀубалин абуна ГӀайшат абулей цо магӀарулалъ. къо-мех лъикӀилан аскӀов вукӀарав, жеги балугълъиялде вахинчӀев жиндирго васасда убачги гьабун, борхун хвалченги ккун, кьурдаса кӀанцӀана гьей. Тушбабаз речӀчӀараб гуллаги щун, гьаваялдаго шагьидлъун, кӀкӀалахъе юртун ана магӀарулай. Кварил молодасан харун, нохъодул кӀалтӀе щолел рукӀана солдатал. Имамас гьикъана, мали бортизабизе кӀолев чи гьечӀищилан. Киналго руцӀцӀухӀун чӀана. Цинги гьабсагӀат шагьидлъарай ГӀайшатил вас Шамил имамасда аскӀове вачӀана ва магӀил бералги цӀун абуна: «ХӀурматияв имам, дихъе кье ханжар, дица хӀалбихьила». ЗахӀматго лъукъун бидав вецӀцӀулаго, гьенив вегун вукӀарав цо херас абуна: «Ма, дир вас, гьаб ханжар босе, тӀокӀалъ дие гьаб хӀажалъиларин ккола», – ян. Херасул ханжарги кодоб ккун, кӀанцӀун арав васасухъе молол гӀучӀ кквезе щвана. Гьеб сагӀат васас хонжроца молол кварал къотӀ-къотӀана, малиги тӀутӀун, гьев васги молодаса харун рачӀун рукӀарал солдаталги кӀкӀалал тӀинде рортун ана. АхӀулгохӀда тушбабаз кверщел гьабидал, Къудукьа Хабулкаца гьезухъе щвечӀого рукӀине, жиндирго чӀужуги васги гӀоралъ риччана. ГӀоралъ восун унев вас рагӀаллъуде рехана ва дадайилан инсул махӀабазда хурхун вачӀана. Жакъа дуе дадал пайда гьечӀин, дир вас. ТалихӀ бугони мун имам бугесда ватилан. ГӀурулъе тункана Хабукаца цо вугев вас.